Францерчу ЛахӀрайнан департаментехь лаьцна Къилбаседа Кавказера схьаваьлла виъ вахархо. Талор дан кечбаларх йолуш шеконца лецна уьш. Хаам бо Le Parisien газето. DGCI урхаллерчу чоьхьарчу талламийн хьукматан полисхоша лецна уьш стигалкъекъа беттан 23-чохь террорхойн тобанаш Ӏорайохучу халкъан антитеррор прокуратуро дӀахьочу талламашца доьзна. Веаннах кхоъ ву кхиазхо, 16-17 шераш ду церан. 18 шо ду цхьанна, кхоъ ву царех нохчо. Хьалхо хаам баьржира 39 шо долу Нохчийчуьра схьаваьлла Гантимиров Якъуб лацар хьокъехь. Францерчу Монтобонехь деши оьцуш туькана да вара иза. Лаьцна 75 къолан декъахь хиларца йолчу шеконца. Францино хьалхо депортаци йира Нохчийчуьрчу мухӀажарна Гадаев Мухьаммадна. Иза карарчу хенахь Нохчийчохь ву, амма Ӏедало къайлаваьккхина меттиг хууш яц гергарчарна. Ша Францера араваккхале протест кхайкхош, шен гай этӀийра Гадаевс. Ши бутт хьалха ворхӀ кавказхо лецира Францехь. Шема ахчанаш хьийсорах, террористаш хиларх шеко йолуш лецна уьш.